La porte claqua avec une violence qui fit trembler les murs de la vieille maison familiale à Lyon. Camille, 24 ans, se retrouva dehors, sous une tempête de neige furieuse, sans manteau, sans argent, seulement avec les vêtements qu'elle portait et un sac à dos jeté à ses pieds. Sa mère, les yeux rougis de rage, hurla depuis le seuil, « Ne reviens jamais. Tu n'es plus ma fille. » Camille sentit le froid glacial mordre sa peau. Mais ce n'était rien comparé à la douleur qui lui serrait le cœur. Comment en était-elle arrivée là? Tout avait basculé en une soirée. Quand ses parents avaient découvert des messages sur son téléphone. Des preuves irréfutables de son amour pour Émilie. Elle marcha. Ou plutôt tituba. Dans les rues enneigées. Les flocons s'accrochant à ses cheveux comme des larmes gelées. Lyon. Cette ville qu'elle avait toujours aimée pour ses lumières chaleureuses et ses ruelles pittoresques. Lui semblait maintenant hostile. Un labyrinthe blanc et impitoyable. Ses pensées tourbillonnaient, Émilie. Sa compagne depuis 2 ans. L'attendait-elle chez elle? Inquiète? Ou pire? Avait-elle déjà reçu l'appel furieux de la famille? Camille fouilla dans son sac. Trouva son téléphone. Mais la batterie était presque vide. Elle composa le numéro d'Émilie. Les doigts engourdis. Allô? Camille? Où es-tu? Ta voix tremble. Émilie s'inquiétait. Sa voix chaude contrastant avec le froid environnant. Camille raconta tout. Les mots se bousculant, la dispute. Les cris. L'expulsion. Viens chez moi. Je t'attends, répondit Émilie. Mais Camille savait que ce n'était que le début des ennuis. Les jours suivants furent un tourbillon de survie. Camille s'installa temporairement chez Émilie. Dans leur petit appartement du quartier de la Croix-Rousse. Émilie. 26 ans. Infirmière à l'hôpital de Lyon. Était le pilier de leur relation, stable. Aimante. Avec un sens pratique qui compensait l'impulsivité de Camille. Mais même là. L'ombre de la famille planait. Les appels incessants de sa sœur aînée. Sophie. Qui tentait de la raisonner, reviens. Maman regrette. Mais tu dois arrêter cette folie. Folie. Pour Camille. Aimer Émilie n'était pas une folie. C'était la seule vérité qu'elle avait jamais connue. Elle avait grandi dans une famille catholique conservatrice. Où les traditions pesaient plus lourd que les sentiments personnels. Son père. Un avocat respecté. Avait toujours prôné l'ordre et la moralité, sa mère. Femme au foyer. Vivait dans la peur du qu'en dira-t-on. Camille se rappelait les premiers signes de conflit. À l'université. Où elle étudiait la littérature. Elle avait rencontré Émilie lors d'un séminaire sur les auteurs queer. Un regard. Un sourire. Et tout avait changé. Elles avaient gardé leur relation secrète, craignant les réactions. Mais un soir, lors d'un dîner familial, Camille avait laissé son téléphone sur la table. Un message d'Émilie était apparu, « Je t'aime, ma chérie. » Le silence qui avait suivi était assourdissant. Son père avait pâli. Sa mère avait fondu en larmes. Et Sophie avait tenté de calmer l'atmosphère. C'est une phase. Camille. Tu es confuse. Mais Camille n'était pas confuse, elle était enfin elle-même. Pourtant, le rejet familial l'arrangeait. Chaque nuit, elle se réveillait en sueur, hantée par des rêves où elle suppliait ses parents de l'accepter. Émilie la serrait dans ses bras,
murmurant des mots apaisants. Mais Camille sentait une faille se creuser en elle. Était-ce égoïste de choisir l'amour au détriment de la famille? Les pressions sociales à Lyon n'aidaient pas, des amis communs qui prenaient leur distance. Des regards obliques dans la rue. Camille décida de chercher du travail pour s'affranchir financièrement. Elle postula comme assistante dans une librairie du Vieux-Lyon. Un endroit qu'elle adorait pour ses étagères chargées d'histoires libératrices. Lors de l'entretien, la patronne, une femme d'une cinquantaine d'années nommée Martine, la scruta avec bienveillance. Vous semblez porter un poids, ma petite. Ici, on accepte tout le monde. Camille sentit une lueur d'espoir. Mais le répit fut de courte durée. Un matin, en rentrant de son nouveau job, elle trouva Émilie en larmes, un courrier officiel à la main. C'était une plainte déposée par ses parents pour détournement moral, une accusation absurde. Mais qui, dans le contexte familial, visait à la forcer à revenir. Son père, avec ses connexions judiciaires, avait engagé un avocat pour la poursuivre, arguant que Camille était influencée par Émilie et qu'elle avait besoin d'une thérapie corrective. Camille lut la lettre. Le cœur battant. Ils disent que je suis une victime. Que tu m'as manipulée, s'exclama-t-elle. Émilie, effondrée, répondit, c'est de la folie. On doit se battre. Mais Camille doutait, valait-il mieux lutter ou capituler pour éviter plus de douleur? Les semaines suivantes intensifièrent les tensions. Camille et Émilie consultèrent un avocat spécialisé en droit LGBT. Me. Laurent. Qui les rassura, en France, l'homosexualité est légale depuis longtemps. Mais les familles conservatrices utilisent encore des leviers moraux. Pourtant, la procédure pesait sur elle. Camille perdit du poids. Ses nuits étaient agitées. Elle confronta Sophie lors d'un appel. Pourquoi me faire ça? Sophie. Voix tremblante. À voix, papa pense que c'est pour ton bien. Il a peur pour ton âme. Âme? Camille raccrocha. Rageuse. Était-ce de l'amour ou du contrôle? Au travail? Martine devint une confidente. J'ai une fille lesbienne, confia-t-elle un jour. Elle a fui à Paris pour échapper à la famille. Ne lâche pas. Ces mots renforcèrent Camille. Mais un soir, en rentrant, elle trouva la police à l'appartement. Ses parents avaient signalé une disparition inquiétante, prétextant une instabilité mentale. Les agents, embarrassés, vérifièrent son identité. Émilie explosa, c'est du harcèlement. Camille, tremblante, signa une déclaration affirmant son libre arbitre. Mais le doute s'insinuait, et si sa famille avait raison? Était-elle en train de détruire tout pour un amour condamné? La neige avait fondu. Mais le froid intérieur persistait. Camille et Émilie décidèrent de contre-attaquer, en déposant une plainte pour harcèlement. C'était un pari risqué, qui pourrait briser définitivement les liens familiaux. Camille hésitait, imaginant le visage dévasté de sa mère. Pourtant, elle signa les papiers, le cœur lourd. Était-ce la bonne décision? Le tribunal de Lyon était un bâtiment imposant, aux colonnes austères qui semblaient juger avant même l'audience. Camille entra, main dans la main avec Émilie, sentant les regards peser sur elle. L'avocat de ses parents, un homme grisonnant au regard perçant, les toisa avec dédain. L'audience commença.
Et le père de Camille prit la parole en premier. Ma fille est perdue. Influencé par cette relation contre nature. Nous voulons l'aider. Camille sentit une nausée monter. Contre nature? Elle avait toujours su, au fond d'elle, que son attirance pour les femmes était innée. Pas un choix pervers. Émilie, assise à ses côtés, serra sa main plus fort. Leur avocat, M. Laurent, contre-attaqua avec des arguments solides, témoignages d'amis, rapport psychologique affirmant la santé mentale de Camille. Mais le père insista, produisant des lettres d'un prêtre local qui décrivait l'homosexualité comme un « péché à corriger ». La mère de Camille pleurait silencieusement, évitant le regard de sa fille. Sophie, témoin pour la famille, murmura, Camille revient à la raison. Camille explosa intérieurement, raison? Aimer Émilie était la seule chose raisonnable dans sa vie chaotique. L'audience se prolongea, révélant des fissures profondes. Camille témoigna. Voix tremblante, j'aime Émilie. Ce n'est pas une phase. C'est moi. Le juge, une femme d'une quarantaine d'années, écouta attentivement. À la fin, elle rejeta la plainte des parents, mais recommanda une médiation familiale. Camille sortit, épuisée, mais victorieuse. Pourtant, la victoire avait un goût amer. Émilie l'embrassa, on a gagné. Mais Camille se demanda si elle avait perdu sa famille pour toujours. Les mois suivants furent marqués par une fragile accalmie. Camille excella à la librairie, organisant des lectures sur la littérature queer qui attiraient un public enthousiaste. Martine la félicita, tu es une battante. Émilie, de son côté, fut promue à l'hôpital, mais les horaires éreintants laissaient peu de temps pour elle. Camille sentait une distance s'installer, subtile mais réelle. Un soir, après une dispute sur des détails triviaux, Émilie avoua, je suis fatiguée de tout ça. Ta famille nous hante. Camille culpabilisa, était-elle en train de sacrifier leur relation sur l'autel de son indépendance? Puis vint le coup de théâtre. Sophie appela. Paniquée, maman est à l'hôpital. Crise cardiaque. Elle demande à te voir. Camille raccrocha. Le cœur en miettes. Elle se précipita à l'hôpital. Émilie à ses côtés. Dans la chambre. Sa mère, pâle et faible, murmura, pardon. Ma fille. J'avais peur. Camille pleura, tenant sa main. Son père, absent, avait laissé un message, viens seul. Était-ce un piège? Camille choisit d'ignorer, entrant avec Émilie. La mère les regarda, elle est belle. Ta compagne. Un premier pas vers l'acceptation? Mais le père ne lâchait pas. Il organisa une rencontre familiale, sous prétexte de réconciliation. À la maison, l'atmosphère était tendue. Il commença, nous acceptons ta différence. Mais à condition que tu restes discrète. Discrète? Camille refusa, je ne cacherai pas qui je suis. La dispute éclata. Sophie prenant le parti des parents. Émilie, silencieuse, observa. Plus tard, elle confia à Camille, peut-être qu'un compromis. Camille se sentit trahie, même Émilie doutait? Les conflits intérieurs s'amplifiaient.
Camille consulta une thérapeute. Explorant ses doutes, était-elle égoïste? La société française, malgré ses lois progressistes, gardait des poches de conservatisme, surtout dans les familles traditionnelles. À Lyon, des associations LGBT l'aidèrent, organisant des groupes de soutien. Là, elle rencontra d'autres femmes aux histoires similaires, rejet, lutte, résilience. Une, nommée Laura, devint une amie proche, partageant ses expériences. Ne cède pas, conseilla-t-elle. Mais Camille se questionnait, à quel prix? Un soir, rentrant tard, elle trouva Émilie en compagnie de Laura, riant autour d'un café. Une jalousie irrationnelle la saisit. Qu'est-ce que c'est? Demanda-t-elle. Émilie rougit, juste une discussion. Mais Camille, stressée, accusa, tu me trompes? La dispute dégénéra, révélant des failles. Émilie cria, c'est toi qui nous mets en danger avec ta famille. Camille sortit, errant dans les rues nocturnes. Était-ce la fin? Le lendemain, elles se réconcilièrent, mais la confiance était ébranlée. Camille décida de confronter son père seul à seul. Dans son bureau d'avocat, elle déclara, arrête de me poursuivre, ou je coupe tout. Il soupira, c'est pour ton bien. Mais ses yeux trahissaient le doute. Camille partit, déterminée. Pourtant, un appel anonyme l'avertit, ses parents préparaient une nouvelle plainte. Cette fois pour aliénation. Le cauchemar recommençait. La nouvelle plainte atterrit comme une bombe. Cette fois, les parents de Camille accusaient Émilie d'aliénation affective, prétendant qu'elle isolait Camille de sa famille. Laurent secoua la tête, c'est faible. Mais avec leur connexion, ça peut traîner. Camille, furieuse, confronta Sophie, c'est toi qui les encourages? Sophie avoua, je veux juste la paix familiale. Paix? Aux dépens de son bonheur? Camille raccrocha, se sentant plus seule que jamais. Émilie, sous pression, commença à douter de leur avenir. Peut-être qu'on devrait se séparer temporairement, suggéra-t-elle un soir. Camille sentit son monde s'effondrer. Séparées? Après tout ce qu'elles avaient traversé? Elle refusa. Mais le doute s'insinua. Au travail, Martine remarqua son agitation, prends du temps. Va à Paris. Change d'air. Camille hésita, mais accepta. Seule, elle prit le TGV, espérant trouver des réponses dans la capitale. À Paris, elle logea chez une cousine éloignée, ouverte d'esprit. Les rues animées, les cafés bohèmes lui rappelèrent pourquoi elle aimait la France, liberté, égalité, fraternité, des idéaux souvent bafoués dans l'intimité familiale. Elle visita des expositions sur l'histoire LGBT, se sentant connectée à des pionnières comme Simone de Beauvoir. Mais les appels d'Émilie étaient tendus, reviens vite. Camille promit, mais prolongea son séjour, explorant ses sentiments. Était-elle prête à tout sacrifier? De retour à Lyon, elle trouva Émilie distante. J'ai vu Laura, avoua Émilie. Camille pâlit, quoi? Ce n'était qu'un café. Mais la jalousie flamba. Tu me punis pour ma famille, accusa Camille. Émilie pleura, non. J'ai peur de te perdre.
Elles se réconcilièrent dans les bras l'une de l'autre. Mais la faille grandissait. La société, avec ses normes hétéronormatives, pesait, des collègues d'Émilie qui murmuraient, des amis qui s'éloignaient. L'audience approchait. Camille prépara son témoignage, relisant des journaux intimes où elle décrivait son amour pour Émilie comme une lumière dans l'obscurité. Le jour J. Le tribunal bruissait de tension. Le père présenta des preuves, des emails où Camille exprimait des doutes. Voyez. Elle est confuse, tonna-t-il. Camille contre-attaqua, ces doutes viennent de votre pression. Le juge interrogea Émilie, avez-vous influencé mademoiselle Dupont? Émilie. Voix ferme, non. Nous nous aimons simplement. La mère. Témoin surprise. Par là, j'ai eu tort. Laissez-la vivre. Un revirement choc. Le père blêmit. Sophie pleura. Le juge rejeta la plainte, ordonnant une thérapie familiale. Camille sortit. Émue. Sa mère l'embrassa, pardon. Mais le père resta distant, c'est pas fini. Camille se demanda, pouvait-on réparer les blessures? Les séances de thérapie commencèrent. Dans un cabinet neutre, ils s'affrontèrent. Le père admit ses peurs, j'ai été élevé comme ça. La mère confia son regret. Sophie, médiatrice, poussa à l'acceptation. Camille partagea ses douleurs, vous m'avez expulsée comme une criminelle. Émilie, invitée, ajouta, nous voulons juste être heureuses. Des progrès lents, mais réels. Pourtant, Camille sentait une trahison latente. Un soir, Sophie avoua, c'est moi qui ai poussé papa à la plainte. J'avais peur pour toi. Camille, choquée, hurla, traîtresse. Sophie pleura, je pensais bien faire. La famille se fissura à nouveau. Camille quitta la séance, furieuse. Émilie la consola, donne du temps. Mais Camille doutait, valait-il mieux couper les ponts? Au travail, une opportunité surgit, un poste à Paris pour organiser des événements littéraires queer. Camille hésita, partir signifierait laisser Émilie? Elles en discutèrent, viens avec moi, proposa Camille. Émilie, attachée à son job, refusa, pas maintenant. Un dilemme, amour ou carrière? Camille choisit de postuler, espérant un compromis. La réponse positive arriva, coïncidant avec une crise. Le père, furieux du revirement de la mère, menaça de divorcer. La mère appela Camille, aide-moi. Camille, tiraillée, intervint, confrontant son père, accepte-nous. Ou perd tout. Il céda partiellement, acceptant une trêve. Mais était-ce sincère? Paris appelait, avec ses promesses de liberté. Camille accepta le poste, déménageant dans un petit studio du Marais, quartier emblématique de la communauté LGBT. Émilie promit de visiter souvent, mais la distance physique creusa une émotionnelle. Les appels devinrent sporadiques, les visites rares. Camille, immergée dans son nouveau travail, organisa des soirées poétiques qui attiraient des foules enthousiastes. Là, elle rencontra des femmes inspirantes, dont une éditrice nommée Juliette, charismatique et ouverte. Juliette, 30 ans, devint une amie proche, partageant des dîners et des discussions profondes.
Ton histoire est puissante, dit-elle. Camille se confia, sentant une attirance naissante. Était-ce de la trahison? Elle appela Émilie. Mais celle-ci semblait distante, je suis occupée. Camille culpabilisa. Mais Juliette insista, vis ta vie. Une soirée arrosée se termina par un baiser impulsif. Camille recula, je ne peux pas. Mais le doute était semé. De retour à Lyon pour une visite, elle confronta Émilie, on s'éloigne. Émilie avoua, la distance est dure. Et ta famille me hante encore. Elles décidèrent de lutter, planifiant un week-end romantique. Mais un appel de Sophie interrompit, papa est malade. Cancer. Camille, choquée, rentra en urgence. À l'hôpital, son père, affaibli, murmura, pardon pour tout. Une réconciliation forcée par la maladie? Camille pleura, tenant sa main. La famille se resserra autour du père. Camille alterna entre Paris et Lyon, épuisée. Émilie l'accompagna. Mais tensions surgirent, tu priorises ta famille maintenant, accusa-t-elle. Camille rétorqua, il est mourant. La dispute éclata. Émilie partant en claquant la porte. Seule. Camille questionna ses choix, amour ou devoir familial? Juliette, apprenant la nouvelle, offrit du soutien, viens à Paris. Respire. Camille hésita, mais accepta un week-end. Là, Juliette confia ses sentiments, je t'admire. Un second baiser? Cette fois consenti. Camille, confuse, rentra à Lyon, rongée par la culpabilité. Elle avoua à Émilie, j'ai embrassé quelqu'un. Émilie, dévastée, cria, traîtresse. Elles se séparèrent, le cœur brisé. Camille plongea dans le travail, mais le vide persistait. Son père, en rémission, changea, j'accepte ton mode de vie. Mode de vie? Toujours par amour. La mère, renforcée, organisa un dîner familial avec Juliette, non. Émilie était partie. Camille invita Juliette, testant les os. La famille, tendue, accepta poliment. Sophie murmura, elle est sympa. Un progrès? Mais Émilie revint, appelant, je t'aime encore. Camille, tiraillée, choisit de reconquérir. Elles se retrouvèrent à mi-chemin, à Dijon, pour une discussion honnête. J'ai eu peur, avoua Émilie. Moi aussi, répondit Camille. Elles se réconcilièrent, plus fortes. Juliette, compréhensive, resta amie. Le père guérit, mais les cicatrices demeurèrent. Camille organisa une exposition sur les luttes LGBT, invitant sa famille. Ils vinrent, maladroits mais présents. Un pas vers l'acceptation. Pourtant, des doutes subsistaient, la société changerait-elle vraiment? Camille et Émilie emménagèrent à Paris, recommençant. Mais un soir, un appel, Sophie. Enceinte? Avoua, j'ai eu une relation avec une femme autrefois. J'ai choisi la facilité. Un secret familial révélé, expliquant les tensions. Camille comprit, la peur était générationnelle. La vie à Paris offrit un nouveau chapitre. Camille et Émilie,
Plus unis. Naviguait les défis avec maturité. Le travail de Camille Fleury, publiant un recueil sur les identités queer inspiré de son histoire. Émilie, mutée à Paris, reprit son rôle d'infirmière avec passion. La famille, distante mais pacifiée, visitait occasionnellement. Le père, changé par la maladie, offrit même un cadeau pour leur anniversaire, un tableau symbolisant l'amour. Pourtant, les ombres persistaient. Des débats nationaux sur les droits LGBT ravivaient les blessures, manifestations contre l'homophobie, où Camille participait activement. Un jour, elle croisa un ancien ami de famille qui la snoba, toujours dans tes délires. Elle ignora. Mais intérieurement, ça blessait. Émilie la soutenait, on est plus forte. Sophie, avec son bébé, confia plus de secrets, j'ai regretté d'avoir caché mon passé. Cela rapprocha les sœurs, guérissant des plaies. La mère, libérée, rejoignit un groupe de parents d'enfants LGBT. Le père, réticent, suivit. Une transformation lente, mais réelle. Camille se demanda, le changement venait-il du temps ou des confrontations? Un soir, lors d'une fête, Camille proposa à Émilie, épouse-moi. Émilie accepta, larmes aux yeux. Le mariage, simple et intime, invita la famille. Le père mena Camille à l'autel, murmurant, je suis fier. Un moment de grâce, effaçant partiellement les douleurs passées. Mais la vie n'était pas un conte de fées. Des tensions ressurgissaient, pression professionnelle, doutes intimes. Camille, en thérapie, explorait ses traumas, l'expulsion, les plaintes, la trahison. Émilie aussi, avouant ses peurs d'abandon. Elles grandissaient ensemble, apprenant que l'amour exigeait des sacrifices constants. Des amis les enviaient, vous êtes un modèle. Mais Camille savait la vérité, derrière la façade. Des batailles quotidiennes contre les préjugés. À une conférence, elle parla, l'acceptation n'est pas donnée, elle se conquiert. Applaudissements. Mais intérieurement, elle questionnait, avait-elle payé trop cher? Les années passèrent, consolidant leurs liens. La famille, unie différemment, célébra des fêtes ensemble. Sophie éleva son enfant dans l'ouverture, brisant le cycle. Camille, épanouie, écrivit un roman sur leur histoire, provoquant débat. Pourtant, un regret persistait, les choix moraux ambigus. Avait-elle eu raison de défier sa famille au risque de les briser? Ou aurait-elle dû compromettre pour la paix? La société évoluait. Mais les conflits intimes restaient. Était-il juste de prioriser son amour personnel au détriment des liens familiaux traditionnels?